Faslun. Fi akhbarihi sallallahu alaihi wasallam ma'al malaikati wal jinni wa ru'yati katsirin min ashabihi lahum. Pasal sekarang akan menceritakan kabhâr carètana Kanjeng Nabi asartana bânnya'-bânnya' malaèkat, abhâreng bân jin, bân bânnya' dâri sahabatta ngolatè ka malaèkat bân jin. Wa min khasaisihi, dâri keistimewaan Nabi. Wa karamati, bân karomatna Kanjeng Nabi. Wa bahiri ayatihi, bân peddhângnga bânnya'-bânnya' tandhâ kakobâsana Allah sè èparèngaghi dâ' Kanjeng Nabi. Amba'uhu ma'al malaikati wal jin, dhinèng carèta-carètana, dhinèng bânnya'-bânnya' carètana Kanjeng Nabi asartana malaèkat bân jin. Nèka termasuk mukjizat Kanjeng Nabi. Wa imdadullahi lahu bil malaikah, anolonga Allah èkaandi' Nabi kalabân malaèkat. Wa ta'atul jinni lahu, ato'ata jin èkaandi' Kanjeng Nabi. Wa ru'yatu katsirin min ashabi lahum, bânnya' dâri sahabat ngolatè dâ' ka para malaèkat bân jin. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa in tadhahara alaihi fa innallaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dhahir." Wa in tadhahara alaihi, jika Sayyidina Hafsah bân Sayyidina Aisyah, "In tatuba ilallahi faqad saghat qulubukuma." Nèka kissana Sayyidina Hafsah, Sayyidina Aisyah sè dhâddhi pertama mator dâ' Kanjeng Nabi, terro, napa? Terro tamba'an èngon. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa in tadhahara." Bân lamon kaduwâna jiyâ salèng tolong, alaihi, kaangghuy makala Kanjeng Nabi, fa innallaha huwa maulah. Memenang hojjat Kanjeng Nabi, Allah sè dhâddhi sè angatur, sè maula, sayyid Kanjeng Nabi, yakni sè ngatur Kanjeng Nabi. Wa Jibril, bân sè abhilâ Kanjeng Nabi, malaikat Jibril, wa salihul mu'minun, ghus-bhâghus orèng mukmin. Wal malaikatu ba'da dzalika dhahir. Para malaikat setelah itu nèka dhahirun, yakni anolongè Kanjeng Nabi. Wa qala idh yuhi rabbuka ilal malaikati anni ma'akum fathabbitul ladzina amanu. Carèta'aghi Muhammad ketika Allah awahyu'aghi dâ' bânnya'-bânnya' malaikat, "Anni ma'akum, sèngko' abhârengnga bâ'na kabbhi. Fathabbitul ladzina amanu, maka mateptep pamajhekjhegghâ bâ'na kabbhi dâ' bânnya'-bânnya' orèng sè padâ iman kabbhi." Malaikat abhânto. Wa qala idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Carèta'aghi Muhammad ketika bâ'na kabbhi mènta tolong dâ' ka Pangèranna bâ'na kabbhi, fastajaba lakum anni mumiddukum. Akhèrra bi' Pangèran ka'dinto èsambhâdhâni, beliau ka'dinto nolongè kalabân 1000 malaèkat, murdifina, sè berturut-turut. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra. Allah ta' adhâddhiyâghi pertolongan ka'dinto angèng kabhâr bhunga, wa litatma'inna bihi qulubukum. Bân sopajâ atèna bâ'na jârèya aromasa tennang. Wa man nasru illa min indillah, tidak ada pertolongan kecuali dari ajunan Allah Ta'ala. Innallaha azizun hakim, saongghuna Allah panèka sè mennang, sè bijaksana. Wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'unal Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Ketika bi' sèngko' èpalèbât dâ' ka bâ'na sakompolan dâri jin, mereka ngèdingngaghi bacaan Qur'anna bâ'na. Pas la ngèdingngaghi dâ' ka bacaan Qur'anna, mereka pas ngoca', "Ansitu, diam, diam, diam. Jangan jin kabbhi. Kèdingngaghi, kèdingngaghi." Pas la marè èmaos Qur'an, "Wallaw ila qaumihim mundhirin," pas molè kabbhi ka kaomma nyambi makènga. "Ko' ghi' buru mèreng bacaan pas padâ bân sè ètoronnaghi dâ' ka Nabbhi Mosa, padâ dâri sombher sèttong, padâ dâri ajunan Allah. Mayu engko' bân kakè kabbhi iman," bân samacem. Nèka ayat-ayat sè menjelaskan tentang bagaimana malaikat èberri' pertolongan, nolongè kalabân idin Allah dâ' para nabbhi bân para orèng-orèng mukmin dan juga para jin. Haddatsana Sufyan ibnu Asi Al-Faqih bisama'i alaihi. Kaulâ Ollè carèta dâri ghuru ghulâ Sufyan bin Asi Al-Faqih. Kaulâ mèrengngaghi atas beliau. Beliau adhâbuwâghi, "Haddatsana Abu Laits As-Samarqandi," dâri ghuruna As-Samarqandi. Qala haddatsana Abdul Ghafir Al-Farisi, dâri ghuruna Al-Farisi. Abdul Ghafir Al-Farisi. Qala haddatsana Abu Ahmad Al-Juludi. Qala haddatsana Ibnu Sufyan. Qala haddatsana Muslimun. Qala haddatsana Ubaidullah ibnu Mu'adz. Qala haddatsana Abi. Qala haddatsana Syu'bah an Sulaiman Asy-Syaibani. Sami'a Zirr ibn Hubaisy. Beliau Sulaiman mèreng dâri Zirr ibn Hubaisy, an Abdillah, bercerita tentang dari Sayyidina Abdillah. Idza utliqa Abdullah, fal muradu bihi Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu, qala, Sayyidina Abdullah berkata, dhâbuna Allah, "Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra." Sungguh, ongghu-ongghu pon ngolatè Nabi dâri bânnya'-bânnya' tandhâ kakobâsa'anna Pangèran Kanjeng Nabi al-kubra sè palèng rajâ. Qala, Sayyidina Abdullah berkata, "Napa maksodda ayat ka'dinto?" Ra'a Jibrila. Beliau, Nabi Muhammad, ngolatè dâ' Malaikat Jibril, fi surati, dalam ropa aslina Malaikat Jibril. Lahu sittu mi'ati janah, beliau Malaikat Jibril mempunyai 600 bâng-bâng, lembang. Malaikat èka ngaku lembang. Tapi mereka makhluk nuraniyun, bânnè èkadhi na' kaulâ bân sampèyan. Nèka hadis pertama dari Imam Thariq, akhrajahu Al-Bukhari. Wal khabaru fi muhadatsatihi ma Jibril wa Israfil wa ghairihi minal malaikah. Hadis yang mencerita tentang muhadatsatihi, berdiskusina, acang-bincanga Kanjeng Nabi, ma'a Jibril wa Israfil wa ghairihim, dan selain malaikat Jibril Israfil, dari malaikat-malaikat selain. Wa ma syahadahu min kathratihim, juga carèta khabar hadis syahadahu sè acarèta'aghi Kanjeng Nabi ngolatè dâ' ka ma, dâ' ka hadis min kathratihim, dâri essèna ma min kathratihim, dâri bânnya'na malaikat. Wah, bi' Kanjeng Nabi ngolatè cè' bânnya' malaikat. Bilâ? Neng Lailatul Isra. Wa 'idhami suwari ba'di, bân aghungnga ropana sabâgiyân para malaikat Lailatul Isra, Lailatul Isra, masyhurun, panèka sè masyhur. Nèka jelas hadis yang menunjukkan Kanjeng Nabi menyaksikan bânnya'na malaikat bân sabâgiyân cè' aghungnga, ka'dinto masyhur ketika Isra bân Mi'raj. Selanjutnya, wa qad ra'ahum bi hadratihi jama'atun min ashabi. Wa qad ra'ahum, bân ongghu-ongghu ngolatè hum dâ' para malaikat, bi hadratihi, è ajunanna Kanjeng Nabi, jama'atun, pasèra sakompolan, min ashabi, dari beberapa sahabat Kanjeng, fi mawatina mukhtalifatin, dalam beberapa tempat yang berbeda-beda, dalam banyak-banyak tempat sè berbeda-beda. Dhâddhi bâdâ sakompolan sahabat ngolatè malaikat Jibril, ngolatè para malaikat, parappa'na apolong bân Kanjeng Nabi, neng beberapa tempat. Di antarana, fara'a ashabuhu Jibril alaihissalam fi surati rajulin yas'alu an Islam wal iman. Para sahabat ngolatè malaikat Jibril aropa rèng lakè', atanya dâ' ka Kanjeng Nabi tentang Islam bân iman, nèka hadis jelas èkoca'aghi hadis, haditsu Jibril. Haditsu Jibril, kan sè biyasa ka'dinto. Riwayat dari Sayyidina Umar bin Khattab tentang bâdâ orèng lakè' syadidu sawadir sya'rir ra'si, syadidu bayadi thiyabi, dan seterusnya. Wa ra'a Ibnu Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas ngolatè. Wa Usamah bin Zaid, Sayyidina Usamah bin Zaid juga ngolatè. Wa ghairuhuma, bân laènna Sayyidina Abdullah bin Abbas bân Sayyidina Usamah, indahu, è Sayyidina Kanjeng Nabi, Jibrilah dâ' ka malaikat, fi surati Dihyatah, aropa sahabat sè anyama Dihyah Al-Kalabi. Bâdâ sahabat anyama Dihyah Al-Kalabi, Ka'dinto bânnè Dihya Al-Kalbi, kèng nga' nèka ropana Malaikat Jibril. Maka nèka maklum, serrèng Kanjeng Nabi ka'dinto aropa Sayyidina Dihya Al-Kalbi. Wa ra'a Sa'dun an yamini wa yasari Jibril wa Mikail fi surati rajulaini alaihima thiyabun bidun. Sayyidina Sa'ad, è kananna bân è kacèra bâdâ Malaikat Jibril, bâdâ Malaikat Mikail, aropa dua orèng lakè' akalambhiyân potè. Wa mithluhu an ghairi wahidin, panèka rowa Sayyidina Sa'ad, bânnya' sahabat sè ngolatè Malaikat Jibril bân Malaikat Mikail, kalambhiyân potè aropa manossa. Mon bâdâ bher-kebbher ka orèng laèn samacem, "Malaikat." Ah, coba ngoca' jin, tako', ya. Oh, malaikat nyaman peddhek. Wa sami'a ba'duhum zajrul malaika khailaha yauma Badrin. Sebagian sahabat mèreng dâ' remma para malaikat azajr, anahan dâ' ka khailaha, dâ' ka jhârânna neng paperangan Badar. Dhâddhi jhârân-jhârân ka'dinto ètahan sareng para malaikat, yani, rujuk dâ' malaikat. Nah, dhâddhi, è dâlem paperangan Badar ka'dinto kan, malaikat nèka toron langsung noro' abhânto è dâlem paperangan. Oh, illa, sè biyasa para malaikat itu dâlem paperangan ka'dinto kaangghuy madâteng katennangan dâ' orèng mukmin, mara berri' rasa tako' dâ' orèng kafir. Neng paperangan Badar nèka langsung. Bâ' è dâlem kitab Hayatus Sahabah, bâdâ sahabat adhâbu, "Kaulâ onèng, sè matè nèka napa èpatè'è bi' orèng apa bi' malaikat?" Dhâbuna bâdâ orèng kafir nèka caltong nèka ta' kalowar dârâ, nèka kèng èpatè'è bi' malaikat. Nabi malaikat ngalakè peccot, pan ètalbâkaghi, itu langsung potong, pas padâ bân èkello', terus. Oh, sè biyasa ta' langsung. Wa ba'duhum ra'a tatayurar ru'usi minal kuffar wa la yarawna ad-darib. Sebagian sahabat ngolatè bher-ngabbher cèthagghâ orèng kafir, ta' nemmo sapa sè mokol, caltong rèng cèthagghâ orèng kafir neng paperangan Badar. Caltong, caltong. Maksudnya ngambil bom jarak jauh. Nu malaikat neng paperangan Badar nèka sorè jelas. Wa ra'a Abu Sufyan ibnul Haris yauma idzin rijalan bidan ala khailin bulqin bainas sama'i wal ardi ma yaqumu laha syai'un. Bahkan Abu Sufyan pada waktu itu ngoto'è la bânnya' kè'-lakè'an, malaikat, akal, tè-potè kabbhi, nompa' jhârân, jhârân ka'dinto bulqin. Jhârân bulqin èngghi ka'dinto celleng potè. Jhârân campor celleng potè nèka bulqin. Celleng potè antara langngè' bân bhumè, yakni ngambâng, maka malaikat, ma yaqumu laha syai', tadâ' sè bisa ngalang. Wa qad kanatil malaikatu tusafihu Imran bin al-Husain. È dâlem hadis laèn, malaikat nèka biyasa asalamè Imran bin Husain. Dâteng malaikat salaman, "Dâ' remma kabhârrâ Imran?" Jhâ' sakèng asalaman, asalaman. Imran bin Husain ka'dinto orèng sè biyasa èsalamè sareng para Nèka sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsalami bân ngolok salam dâ' ka Imran ibn Husain. Wa ara an-Nabi li Hamzah Jibril fil Ka'bah fa kharra maghsyiyan alaih. Sèttong sa'at Kanjeng Nabi ngoca', "Eh, Hamzah, Hamzah," dâ' ka pajhâdhi. Wah, bâdâ malaikat Jibril. Eh, kamma Kanjeng Nabi kassa'. Pan èolatè perpang bâdâ neng è Ka'bah, langsung pakalenger Sayyidina Hamzah. Fa kharra maghsyiyan alaih. Nèka hadis, Nabi dingkula bâdâ catatan kakina, nèka hadis diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dalam Al-Manahil. Nèka kan, kala' di kamma nèka langsung poin, nah. Poin nawilah hadis sè èsebbhuttaghi neng rojukan neng è kamma-kamma. Wa ra'a Abdullah ibn Mas'ud al-jinna lailatal jinni wa sami'a kalamahum wa syabbahum bi rijaliz zutti. Bâdâ èkennal kalabân Lailatul Jin, malem jin-jin entar Kanjeng Nabi. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ngolatè bâdâ jin. Mereka adâ'-kandâ'ân èkèdhing Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Wa syabbahum bi rijaliz zutti. Beliau ngoca'aghi, "Ternyata jin-jin iyâ dâ' padâ bân rijaliz zutti." kè'-lakè'an dâri Sudan. Az-Zutti ka'dinto dâri Sudan atau Hindia. Bâk leng-celleng seddhâ'. Jin-jin sè bâkto ka'dinto. Apa ropana? Wa dzakara Ibnu Sa'din anna Mus'ab bin Umair lamma qutila yauma Uhudin akhadha ar-rayata malakun ala suratihi. Ibnu Sa'ad beliau berkata, menceritakan bahwa Sayyidina Mus'ab ibnu Umair ketika beliau dibunuh dalam peperangan Uhud, Sayyidina Mus'ab bin Umair pemanah sè bâdâ neng attas Jabal Rumat, Muqri'ul Madinah nèka. Bâdâ malaèkat aropa beliau ngala' bendera. Faqala Nabiyyu, fakana Nabiyyu yaqulu lahu, pas Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka sè aropa Sayyidina Mus'ab bin Umair, "Taqaddam, maju ya Mus'ab, maju ya Mus'ab." Faqala lahul malak, pas malaèkat, "Lastu bi Mus'ab, dân kaulâ bânnè Mus'ab, Rasulullah." Fa'alima annahu malakun, ternyata malaèkat yang ngala' bendera sè ghâgghâr. Ngala' bendera. Sayyidina Mus'ab la sèdhâ. Wa qad dzakara ghairu wahidin minal musannifina an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu qal. Banyak dari pengarang kitab nèka acarèta'aghi dari Sayyidina Umar, beliau pernah adhâbu Sayyidina Umar, "Baina nahnu julusun ma'an Nabi." Kami waktu alèngghi asareng Kanjeng Nabi. "Idz aqbala syaikhun biyadihi 'asa." Tao-tao bâdâ orèng seppo dâteng nyambi tongket. Fasallama 'alan Nabi, ngolok salam ka Kanjeng Nabi. Faradda alaihi, èjâwâb bi' Kanjeng Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Naghmatul jinni man anta?" Naghmatul jin, arè sowarana jin, ya. "Man anta, sapa bâ'na?" Qala, "Ana Hamah, kaulâ nèka Hamah bin Him, ana'na Him bin Lakis, ana'na Lakis bin Iblis, ana'na Iblis." Bu. Kompoyya martello', berdua. Fadzakara annahu laqiya Nuhan wa man ba'dahu. Kaulâ nèka Kanjeng Nabi. Toman tapangghi langsung bân Nabi Nuh, bân orèng-orèng sè marè Nabi Nuh. Kan lajâng-lajâng omorra jin. Fi hadisin tawilin, dalam hadis lanjhâng, wa anna Nabi 'allamahu suwaran minal Qur'an, bi' Kanjeng Nabi pas èajhâri, nèka èriwayataghi sareng Imam Baihaqi bân Al-Uqaili, pas èajhâri tentang beberapa surat dalam Al-Qur'an, tantoèpon berarti nèka maso' Islam. Nah, ghi, makè ana'na Abu Jahal, Sayyidina Ikrimah kan maso' Islam. Wa dzakara Al-Waqidi rahimahullahu ta'ala qatla Khalidin 'inda hadmihil Uzza lis-sauda allati kharajat lahu nashiratan sya'raha 'uryanatan fajazalaha bisayfi wa 'alama an-nabi faqala lahu tilkal Uzza. Al-Waqidi bercerita bahwa Sayyidina Khalid ka'dinto amatè'è ketika beliau ngancorraghi dâ' ka patung Uzza, pas bâdâ leng-celleng. Obu'na ka'dinto nyebbâr, abângkang, pes, bân peddhâng, rempa'. Wa 'alama Nabi, Sayyidina Khalid pas kabâlâ, "Ghi' buru pan kaulâ marempa' Uzza." Anèka pas bâdâ sè kalowar celleng, obu'na bis-garumbis, abângkang, kaulâ èano bân peddhâng. Oh, jârèya Uzza, jin. Jin Uzza, senneng neng è berhala jâ. Wa qala alaihi salatu wassalam, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto toman adhâbu, "Inna syaitanan tafallatal barihata liyaqta'a alayya sholati." Bâdâ sètan, kè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Ajâriyâ malemma, al-barihah nèka malemma. Dhâddhi, umpamana Senin, malem Senin, nah. Al-barihah jâ malemma, ajâ ghu tafallata. Tafallata nèka imma acopa' otabâ aca'-lonca'. Nabi tafallata ala, ya'ni aca'-lonca'. Tafallata al-barihata. Ajâ aca'-lonca' entara ka sèngko', liyaqta'a alayya sholati, malè engko' sè asolat ambu. Fa amkananillahu minhu, pas engko' bi' Allah èberri'i kamampuan kaangghuy bisa neggu' anahan nalè'è bâdâ remma bhâi sètan jârèya. Fa akhadtuhu, bi' engko' pas ètambu' sètan jârèya. Fa aradtu an arbitahu ila sariyah min sawaril masjid. Bi' engko' èpèkkèr, "Arè jâ' ètalè'è neng pang-pang masjid." Sariyah. Hatta tanzuru ilaihi kullukum, sampè' bâ'na laghi' pajhelling. Oh, sètan iyâ, ècapo' tan. Fa dzakartu da'wata akhi Sulaiman, ko' pas enga' dâ' du'ana tang tarètan Nabi Sulaiman, "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Ya Allah, sapora'aghi abdhina, abdhina berri' karaton, karaja'an, kamampuan sè ta' èparèngaghi bi' ajunan dâ' sèra'a saos samarèna abdhina, yakni bisa ngator dâ' ka jin bân samacem, èlè'-tarè' bân samacem sètan. Innaka antal wahhab. Faraddallahu khasi'an, bi' engko' pas èleppas dâlem kabâdâ'ân khasi' nè'èna. Bi' engko' burung sè ètalèna. È dâlem hadis laèn nèka, aropa kocèng, abudu'un embe' bân samacem. Para' ètalèna malèkè'èn maèn ente' longnga binana kèn. Biasa. Kèn pas enga' dâ' Nabi Sulaiman, pernah adu'a ketika dinto, akhirnya sareng Gusti Kanjeng Nabi èleppas. Faraddahu khasi'an. Wa hadza babun wasi'un. Nèka adalah bab sè sangat luas dalam bicara ketika sallallahu ala nabi Muhammad. Nah, tentuipun itu keistimewaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam min mu'jizatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.